Sophia Momodu come outside yesterday, come post this beautiful picture. Yes, I said beautiful picture because we already know say na normal editing and normal filters. We already know say Sophia Momodu cannot snap any picture without filters. In fact, the person wey be say e do the editing of this time around, e use the highest editing wey e suppose use, the highest filter wey e go fit use make person fine by fire by force. Na wetin dem use. And all her fans comot outside, dey sing praises to her. Dey say, "Oh, Sophia is too beautiful. Hey, Sophia too fine. Oh, hey." When they already know what's up, they know say Sophia cannot snap with her natural face. Never. She can never snap with her natural face. She can never snap without editing. She can never snap without filters. So, my beautiful people, as she post this picture, I don't know who she dey do competition with. I don't know who she dey drag beauty with. Because person wey be say e fine, e no need all this editing, e no even need filters. Even if she put her natural face there, you go know say this person, she fine well well. So, normal, normal, we don already know that one. Say Sophia Momodu and filter na five and six. So, my beautiful people, as she come put this picture wey people dey hail her, e no do am. Na she still come down for her post, come write for her caption say, "Peace of mind plus sufficient fund equal to a girl in her soft era." Peace of mind plus sufficient fund. Abeg, sufficient fund? Hey, na wow. Is this coming from someone that claimed a house that is not her own? Hey, sufficient fund? No be small thing o, my beautiful people. This one wey she just dey talk dey funny o, because e never tey like that now, wey all this house saga happen now. Na all this make I level up, na im put am for that gbege o. Now, she never still learn her lesson. She still dey talk sufficient fund. People wey be say they get sufficient fund sef, they no dey make noise for outside. People wey be say they be billionaire wife, they no dey make noise for outside. They no dey even talk their achievement come outside. Na people wey be say they no get. People wey be say their own no even dey sufficient, na im dey come outside, dey come make mouth of sufficient. So abeg, abeg, abeg. Na this one be, if I post my latest doings now, e go look like AI. They don start again o. They don start again. Because all the people wey be say I know wey get money well well, women wey be say women of substance wey get money wella, you no go see them wey they dey come outside, dey come make noise. All these musicians wey be say, even this our friend Tiwa Savage, this our friend Tiwa Savage sef, e never come outside come make noise, even with all the money wey she get. She never come outside come talk about latest doing. Na Sophia Momodu. Na so she take push herself into gbege. E never do am. E never reach to calm down. She don come again. She don start again. Sufficient doing, peace of mind. Peace of mind on top wetin now? Peace of mind. If you get your own peace of mind, na you know, na you know your peace of mind. Your peace of mind no dey help anybody for internet o. E no dey help us. Abeg, hold your peace of mind to yourself. Eh? Person wey be say e get peace of mind sef, no be you go come outside come announce am to everybody say, "I get peace of mind o, peace of mind dey worry me o." No be you go announce am at all. Na people go see am talk say, "Ah, peace of mind dey worry Sophia. Hey, peace of mind na your mate." You know that kind of thing. Na people go see am talk am. No be say na you go dey tell people say you get peace of mind or you get sufficient fund. See, if you get sufficient fund, if you get sufficient fund as Sophia dey take put am, no be Sophia Momodu suppose come outside come announce to us say she get sufficient fund. Na people go see am. If they don see it, they go say, "Oh, money too much for where Sophia dey o. Money too much, money yakpa o, as in everything is plenty, is plenty." You know that kind of thing. But no be you go come outside the first time you just dey come out like this after a long time, after your live video, the next thing you're coming to tell us is that you get sufficient fund. Who ask you, abeg? Who ask am whether you get sufficient fund or not? Abeg, my beautiful people, before I go continue for this video, if you are just coming across my video for the first time, please click on that subscribe button below to subscribe to my channel. And for those of you wey dey always come back to watch my video, thank you so much. I really appreciate you. May God bless you. Don't forget to always leave your notification bell on, so anytime I post new video, you'll be notified ASAP. So, like I dey talk, my beautiful people, person wey be say e get sufficient fund, no be you go come outside come talk am. Shebi una dey see Chioma now, you dey see Chioma Adeleke. You no need person tell you say Chioma na billionaire wife. Just looking at Chioma, only looking at Chioma, you don know say this one money full, money yakpa, eh? Money too much for where she dey. You no need person to tell you say Chioma na billionaire's wife. Na so e suppose to be. The level wey you dey go dey speak for you. No be say you go dey come outside dey announce announce am. People wey get peace of mind like Chioma, they no dey trouble themselves. If you see them, peace of mind dey wound them. As in, peace of mind dey shock them. If you see them, you no need any announcement to know say peace of mind na wetin they get. Na how e suppose to be. No be you go announce am, no be you go tell people. In fact, all this thing wey she dey do, she need to calm down. She need to calm down. Because with all this house saga wey happen, na all this thing o, make I level up o, make I reach Chioma Adeleke level o. We are in competition with Chioma Adeleke. I want to be better than her. Because some of her fans don dey come outside, dey talk say she is fresher and better than Chioma Adeleke. No be the BBL, no be all those facelift. You can imagine that. You can imagine her. That. Na all those people dey push am. They go dey push am, dey push am, dey push am. She go go dey all possible means, make she level up, make she prove her fans right, make she make them right. Say she don reach the level wey they put am o. You know, when she dey try to meet up with wetin her fans dey expect. All this thing no dey necessary. All this thing wey she dey do now, e no really dey necessary. Because una know say na somebody pocket na im she depend on. Wetin Davido dey bring for the daughter na im she depend on. Na wetin she dey owe. Because if she come outside talk say money for nanny, money for this, money for upkeep, money for car, the car wey be say Made dey go school. Person wey be say the daughter no go school like 2 weeks because of say Davido no bring money for school fees. Na im dey talk all this sufficient fund o. Eh? You know that kind thing. She no suppose to dey make all this noise. Shebi she comot for her live video come talk say now she go dey off social media, she no go too dey social media, she go dey busy, dey do other things, dey talk of her brand and the rest. Wetin come happen? She don start again. All this thing wey she dey do, na im push am to where she no suppose dey. Because of say people don already know her, so say na only mouth, mouth. She too get mouth. She too get mouth, just like Bobrisky. She too get mouth like Bobrisky. Two of them na the same thing. I no even come know who come better pass for the two of them. They too dey talk. Eh? Na so her own talk, talk, talk put her for wahala. Inside claiming house wey no be her own. Bobrisky own mouth talk, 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 talk put her for inside wahala. E go prison, e no go prison. Eh? Na the talk be that. People wey be say they no dey control their mouth. Anything wey e just appear, everything wey their eye see, their mouth go talk come outside for social media. No be everything person dey carry come social media. But this one no know am now. She want to come and brag for social media. She want to come and prove that ex-girlfriend is better than wifey. Na the point wey she dey always try to prove. Say she's better than Chioma, she's more beautiful than Chioma. When you know you are not. When you know you no even near Chioma for anywhere, no be say na for shape o, no be say na for face, nothing. You no near Chioma, you still dey fight, you still dey struggle so hard so that you go prove points wey we no know who dey ask you to prove. Make you prove am for social media say you better pass Chioma. You prove am from today to today, from today till tomorrow, nobody even notice am. Na only your fans go dey notice am. The day wey be say all these fans go turn around to begin to tell am the truth, things about her go really change o. E go change. So many opinions go change. She go rest. Because wetin I dey expect from her now is to rest from this social media saga, all this social media wahala wey be say dey push am make e go do wetin e no suppose do. Eh? Na the thing I dey expect. But for her to come outside to come dey tell us say peace of mind o, sufficient fund o, ha, na wow, it is well. It is well. So my beautiful people, na wetin I say make I carry come give una today o, abeg. If you know wetin you think for this video, make you go our comment section, go tell us. Don't forget to always like and share my video and click on the subscribe button if you haven't subscribed to my channel. Thank you for watching, guys. Love you.